Hagamos un postre de Milo delicioso. Lleva a fuego medio la crema de leche, la leche condensada, mezcla bien y agrega la esencia de vainilla y la leche con la maicena previamente disuelta. No dejes de revolver en ningún momento y cuando haya espesado un poco retira 1/3 de la mezcla y llévalo a un bowl aparte. Ahora con la mezcla que continúa en la olla agregarás Milo y disuelve. Sirve una capa de galleta, una capa de postre, más galleta, nuggets de Milo, más postre, esta vez la parte blanca, más galleta y así sucesivamente hasta completar todas las capas. Lleva a la nevera por mínimo 2 horas, después agrega crema chantilly, un poco de Milo y finalmente disfruta.